Vamos a buscar un sitio ahora para que te sientes. Va a tocar Juan Celada la guitarra y él va a improvisar. Eso lo que hace es que mide tus emociones. El trozo que más sonríes y que el aparato mide que te has emocionado más es el trocito de canción que cogemos. Vale, y entonces lo que vamos haciendo es sumar las reacciones de mucha gente y hagamos la canción con las reacciones de todo el mundo. How many times the show time? Open up your arms, tell me you still say in your heart, butterflies spinning out, 'cause you and I, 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 so you and I, you and I, so you and I, you and I. La ecuación empieza a resolverse y vamos a tener que empezar a cantarle esto a la gente. Oh yeah. Nadie había cantado así para mí antes. Nunca había estado en una situación parecida. Nunca me habían cantado así tan de cerca. A mí hay una frase que me gusta y que ya me gustó desde el principio, que era You and I. Todas esas personas están vinculadísimas entre sí. Porque es que es gente que no se conoce absolutamente de nada, que no saben qué relación tienen, pero en el fondo forman parte de una misma cosa. Ahora hemos terminado, Witness. Ya los tengo aquí a los dos, a Juan y a Carlos. Con todo esto podemos hacer una canción. Beyond us, this vast horizon, I'm keeping distances near. You and I, we could dream afar. This could be a wonderful year. Open up your heart. ¡Tenemos canción!